Lanjut. Ya, sudah menari itu namanya tari profesional. Kalau dia masih nari itu masih bagus. Terus kalau musiknya nggak ada dia masih menari itu bagus. Iya. Terus gerak aja. Dia ada kenapa musiknya? Gerak saya tetap bergerak aja. Siapa? Bu Rani. Habis ya. Oke, tetap semangat. Oke, tepuk tangan. Apanya Bu Rani? Enggak salah muridnya. Ingat baru ada kelompok 3 kali belum enggak ya. Tidak apa-apa, tetap hebat ya anak-anak ya.